Jumpa lagi di channel aku, DevDevFlow Channel. Kali ini aku ingin berbagi tips gimana caranya mengobati anak yang lagi sakit batuk pilek secara alami. Jadi di sini kita nggak bicara obat ya. Aku sama sekali nggak bicara tentang obat kayak gitu. Dan ini memang cara aku. Kalau misalnya anak aku itu nggak parah batuk pileknya, aku pakai cara ini. Jadi kalau misalnya masih gejala, dia misalnya bersin-bersin, terus hidungnya udah keluar lendir tapi belum sampai tersumbat hidungnya, atau mungkin hidungnya udah tersumbat tapi dia nggak batuk parah kayak gitu, aku pakai cara ini. Caranya gimana? Simak terus videonya, jangan di skip-skip biar imunnya nggak nyekir. Halo. Kali ini aku akan langsung praktekin gimana sih caranya tadi ya yang sebelumnya aku jelasin. Jadi langsung aja kita ke dapur. Ini udah di dapur sih sebenarnya. Nah, di sini aku udah siapin alatnya gitu ya, Buns. Dan di sini tuh sebenarnya bahan-bahannya cukup alami, jadi nggak ada efek sampingnya. Dan maaf ya Bun, ini dapurnya masih berantakan banget karena belum sempet aku beresin karena baru pulang kerja. Nah, di sini aku udah ada jeruk nipis, ya, jeruk nipis. Ini adalah bahan utamanya. Jadi kita bikin kayak minuman jeruk nipis kayak gitu. Dan ini tuh ada aturan minumnya kayak gitu. Aturannya gimana? Nanti aku jelasin. Sekarang disimak dulu aja ya bikinnya. Oke, cara bikinnya yang pertama, sini mendekat. Ups. Dari aku atur dulu. Ya kelihatan. Oke, jelasin ya. Oke, yang pertama dipotong dulu jeruk nipisnya kayak gini, belah jadi 2 semuanya ya. Di sini aku pakai jeruk nipisnya tuh yang kecil. Jadi kalau bunda-bunda ada jeruk nipis yang agak gedean bisa dipakai 2 potong aja atau 2 buah aja. Maksudku 2 buah aja ya. Karena ini kecil jadi aku pakainya 3 kayak gitu. Nah, terus siapin cangkir. Bunda-bunda peras kayak gini. Nah, ini tuh jitu banget ya. Selain bahannya tuh mudah banget didapat, ini tuh jitu banget buat meredakan gejala-gejala flu kayak gitu. Kalau misalnya bunda-bunda lagi flu dan bunda-bunda menyusui, bunda-bunda juga bisa pakai caraku ini ya. Karena emang amat sangat manjur, tanpa obat, tanpa efek samping, dan yang pasti alami ya. Oke, ini kita peras semuanya sampai habis 6 buahnya ini. Aduh, agak ini ya. Oke. Kalau bunda-bunda ada emah gimana dong? Nah, kalau bunda-bunda ada sakit emah, saran aku sih jangan terlalu dipaksain ya. Atau ada penyakit asam lambung, karena ini tuh memang bener-bener sangat ini sih, sangat sangat asem ya. Jadi aku saranin jangan pakai cara ini. Terus kita tambahin, udah nelen liur nih. Ini kita tambahin gula 2 sendok aja, 2 sendok makan boleh, selera aja ya. Terus kita tambahin air putih atau air mateng, pokoknya bisa anget bisa juga yang biasa, jangan yang dingin ya Bun. Jadi airnya air anget aja atau air biasa kayak punyaku ini. Terus diaduk sampai blebek klutik gitu kan bunyinya. Terus, nah, cara pemakaiannya atau cara anjuran minumnya ini tuh bisa diminumkan 1 hari itu sekali ya, mau tidur kayak gitu bisa. Terus bunda-bunda kasihkan ke dedeknya 3 sendok teh aja, diminumkan ke dedeknya. Terus bunda langsung minum 1 cangkir juga. Jadi bunda minum, dedeknya juga minum kayak gitu. Ini khusus untuk yang nggak punya asam lambung ya. Kalau punya asam lambung, aku lebih saranin buat cari alternatif lain kayak gitu. Ini buat yang normal-normal aja kayak gitu. Minum ini ya. Mau isi nih. Loh, sini nak. Enggak apa-apa. Sini kilo nak. Kilo
actionnya pinter ya. Nah. Asem. Sekali lagi nak. Sekali lagi sayang. Sekali lagi. Nah. Pino sini. Tuh tengok tuh apa tuh? Tengok tuh apa? Tengok tuh. Nah, sekali lagi. Pinter ya. Lagi. Lagi. Tumpah. Sekali nak. Ih, pinternya. Udah ya. Udah apa lagi? Minum mama ya. Udah ya. Sekian video dari aku, semoga bermanfaat dan semoga lekas sembuh buat adiknya yang lagi sakit. Kalau misalnya ada pertanyaan bisa tanyakan lewat DM atau komen ya. Terus juga jangan lupa subscribe. Terima kasih. Dadah.